pang sinil channel kelang arat do na pansen pen nili hin pen jutang ka ching hona kardom nang pajir iklo lasi kardom lasi non nili tum hada ke dam bom lon dak kolonga an lo lasi ningkan nisi amei lasi ning leng thongkep lo pining an lasi nang nitum aliracan koson mali lasi nang nitum nang lang lasi don mar tum nili tum dak adon rian nang lei lo lasi to adon ri long le upload an le dam ik lo nang lai lo adon ri ke pining amang lang mission hand ang tum ta wang i wa mu che tong nang da to upload an le dam ik na labang ke lama kang thura dim lo lang ke labang ke meeting mate mai pi ke do dim hembang lo lasi don marli tum nili non arlo anong ello amai pike dua hem long lasi dak lo hiri to adung ana sabso dam ko lasi nampak lang bokoson ma ambi ya hem tit tan an dining jo to ante adung ana dam ikna nili non dak adung an lang lo non ket do lo ni alam ne ting honang ji pu jipo sikit tok lo jipo nang limen ngok Rangsi ni pialam ne chinghon chenam kade ko hamta dat me kardom de element thari bijo rang alam ne chinghon an jigit tok lo pini pen ke cheng pini pen ke la kapre garu pen karbila me nama ru hedi pini pen ke wan bang sikit dengan arni lo pini ke cheng sila se kado veta pialam la mer lam chong pa chani aphan kado ve karbislam do rata wan ignon alira cham sikilo nang am se ke malam random blog so alang lipan ke nang litum kanto kavita chini lo so kapan bang rapet lo masih sana ayo kalau kavita setong lo nak don mar litum dak bang ke pacet hang aboha publicity bu dak lo so don mar litum dak bang ke corana boha lasi to dak bang ke coran boha lo lasi ke non kudam tuna hemtun long karbi hemtun long lasi hemtun long an dak nampak lang pon iktu po so don mar litum non bang ke dak hemtun karbi hemtun po adim lo lasi lo lai lo karbi hemtun po si langsung an le dam tuna Arlo an son mapu. ala kira kamu tak saya dengan ini yo hula thake bojaru lo popot thaka bojaru yo pini ke cheng siaran i lo mar lama teng thore lo bon jo si nomor itu pini video bang kalau pon chat lah lasi dak deng thongke bakar bila mer mai long atau kavita chitong iklona asinang dinta bang ikoi